this is episode 8. 8 is my favorite number. So usually these are the episodes I hope are really good. This is going to be, I imagine, about the play, because they highlighted it so much. I do not think it might end on a bad note. The hints from the previous episode seem to imply something is going to happen. And I guess we'll find out. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Oh, there's a picture of them. Ah, so the things he cares about the most are on his wall with notes. See, oh, he's hugging his, thingy. Not a bolster, no. Yeah. Ah. ไฟไหม้บ้านมึงดิไหม้บ้านกูก็ลามไปบ้านมึงนะเว้ย Oh, okay. So this is his room. ดุนไม่ผ่านนี่ครับคุณปาลกุล But look what he was hugging there. Breakfast on bed The toy. ขยับไปนิดนึงได้ไหมครับอารมณ์ไหนของมึงเนี่ย That was actually really sweet. ฉลองวันเกิดอยากจะทำให้มึงอ่ะชอบไหมล่ะ Maybe, yeah, he just wants to be sweet, clearly. แม่ Oh, yeah. ขนลุกมึงช่วยทำตัวปกติหน่อยได้ไหมอ้าวไอ้สัตว์งั้นมึงแดกเลย There you go, that's him normal. ไปแล้วมึงจะเอายังไง You're gonna feed him again. รีบแดกแล้วจะได้รีบไปซ้อมIt's really nice that he made him something to eat as well. อร่อยปะล่ะอร่อยก็กูทำอ่ะไม่น่าชมเลยงั้นกูขอเป็นรางวัลแทนได้ไหม I think and maybe a kiss. And they act like people their age would act. ได้ดิ So I like that. Oh, lovely. No. นี่มาเฮ้ย Yeah, he does not like that. รางวัลไงไม่เอาหายเลยมาแล้วไม่มันแดงเงี้ย You could really tell, by the way, this is ad-libbed by Om's acting. He was repulsed. Like, truly repulsed. เอามือออกดิเฮ้ย Yeah, see? Oh. Yeah. Did something actually burn him? อะไร Just slapped him. เชี่ยกูลืม Well, then get off. กูวิ่งไปก่อนไว้อันนึงไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยพัด Oopsie. Yeah, Pran has particular... Oh look, the door is smiling, but yeah, Pran has a particular face that he pulls when he's angry. ทำไมขี้บ่นขนาดนี้ฮะ So now they just more or less live together? กูไม่ออกแล้วกูจะเอาอะไรแดกดูหนังเยอะทั้งมึงอะเดี๋ยวดิ อะไรลืมอะไรเปล่าลืมอะไรวะ Keys? เนี่ยหูฟังมึงอยู่นี่ไงเป็นแฟนกันแล้วอ่ะขอโมเมนต์หน่อยดิ No one's there to see them. เอ้า What did I say about ไม่ค่อยชิน Pan อะ being very ให้เวลากูทำใจหน่อย restrained? ดิก็ได้ Oh, poor Pat. He's gonna hold his hand again, yeah. อะไรของมึงเนี่ยกูทำใจได้ละทำใจไว้ขนาดเนี้ยเล่นตัวเพื่อจะจับไม่จับ It's not... When Pran feels guilty when he's overstepped the mark with Pan, he does that. กะแล้วเสียงเฮียหายหัวเลยนะเอาแต่อยู่ห้องพี่ปานเนี่ยค่ะ ก็ต้องซ้อมละครปะก็เลยต้องนอนค้างอ่ะ อ๋อ Yeah, sure. ก็เลย That's ต้อง sure, ซ้อม yeah. ต่อที่ห้องเหรอ ใช่ Look at her ซ้ teeth อ in ม there. หนักมาก Oh. It started off with blues. Notice that. The coloring gradient is very blue. พวกมึง Look out for those colors. 2 ขวดส้มแซงจ้าของมึง ไม่กูไม่ใช่เขียวอ่ะ ไม่รู้อ่ะโดนใครจีบเปล่า
Are you literally ไม่มีมั้ง smiling? Mm-hmm. With the music. That was good. I wonder how much they rehearsed that. There are little sweet moments between them. Oh. ไอ้ยปานกูว่าจะบีบเพลงมึงว่ะ พี่ ทีนี้ I mean, technically they are ที่ไอ้ outright flirting in their own way. กลับบ้านทีมนี้อะไร เปล่าพี่ไม่มี ตั้งใจฟัง See, เนี่ย Pran is so much happier now. โอเคครับ กูว่าซีนมันน่าจะเศร้าๆว่ะ You want to change it a little bit? ตายมันดูแล้วกัน Oh, okay. Try and design it. เข้าใจปะเนี่ย Okay. นางไม่เข้าใจเลย พอได้อยู่พี่ กู พอได้อยู่ งั้นกูว่ามึงไปถามอินเนอร์กับไอ้พัดดูแล้วกันเผื่อจะได้ไอเดียไอ้พัด I'll spend more time with อินเนอ Pat. ร์กับไอ้ปานหน่อยนะ จะได้ทำเพลงได้ง่ายไป ได้ I just hate that he's been given so much pressure. You can see how tired Pran is. As much as Pat makes him smile. ทีนี้เหรอก็ น่าจะเป็นความดำดิ่งอย่างนี้ป่ะ Okay. But why? Like, why misery? ความรักแค่หยอกเล่นอ่ะ He จริ knows งๆแล้ว that. เลียมก็เสียใจที่ขวัญทำแบบนั้นใช่ไหมพอเสียใจก็เลยมาตีละหน้าดระบายอารมณ์ไปเรื่อยๆพอ Would it be sadness mixed in with longing? ก็ Or then does it explode in anger? ก็เลยหมดแรงหิวแล้วอ่ะเย็นนี้ไปกินอะไรดี ตีกูไม่เลี้ยงหานี่ Yeah, I know. He's literally listening บ to อกแล้ว you. ไงเฮ้ยไม่เอามึงรีบทำเลยนะ มึงรีบคุยให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวกูไปถ่ายสูจิบัตรก่อน เข้าใจป่ะ I like how he was actually listening in. เออ You got caught. เราดีๆ แค่หยอกเล่นเว้ย แล้วคำตอบอ่ะยังไงกูตอบอะไรก็ที่กูถามไปไง He was asking you. ลองเดากูขอเดาว่า ไปครับฟังดี No. Wait. ๆไปครับ ไปครับ Oh, that's what he's saying. เป็นเหี้ยอะไรกันบอกแล้วไงทำงาน วันนี้จะ I mean, technically they were working. อย่ามาเล่น อินเนอร์ไงต่อ I know he wants it, but he can't be asking for มึงบอกว่า the song straight away. ขวัญ Like, เลี้ยม he technically was making music there. มามึงรีบคุยกันเลยเนี่ย เดี๋ยวกูยืนฟัง ทีมนักแสดงเรียบร้อย ขอบคุณค่ะอิงเล่นมาแล้ว อ้าว Again, these two with their little moments ชั่วโมงละ together. 3เหรอ ใช่พายอยากรูปแบบเก่งๆแบบพี่อิงไง เนี่ยท่องทั้งคืนเลยนะ บอกเลยปั๊บ Oh, okay, nice on you. จริง จริง Let's ไหน see. มาลองกัน Yeah, right. She just said she knows ดู them. ซิดูซิ Oh, look, they're closer. They're close. Heads. พี่ขอเลน35 Why, you shooting a film? นี่มัน50 Yeah, it should be smaller. นี่ ถูกต้อง ถูกขนาดแต่ผิดยี่ห้อ มันไม่เห็นจะมีเลยในเนี้ยแล้วจะถ่ายนะเนี่ย Well, what brand do you... Oh, wait, yeah, ไหว yeah, ว่าเรา yeah. อ่ะ แต่หนูท่องทั้งคืนเลยนะพี่อิง ท้องทั้งคืนยังไงดูดิไม่มีเลย I'm glad that she is... ไป She's giving her a little bit of a hard time, but not in a mean way. She's like, but you said you knew it. เราถามได้ไหนดิ ใน เฮ้ย No one that important right now. อ๋อ มีอะไรอ่ะ ว่าแต่น้องคนเมื่อกี้ Is she single? น้องชมรมเราเองอ่ะทำไมหรอ อ๋อ แล้วอยู่คณะอะไรอ่ะ Look at him, he's so bright-eyed. จริงดิ เอกอะไรอ่ะ อยู่หอในอยู่หอนอก ท
ถ้าจะถามขนาดเนี้ย Yeah, well, he's ไม่เอา clearly ปากกามาจด interested. เลยอะเอาไหม ยืมไหม I love how assertive Ink is. She intimidates all the เรา men. ไม่มีอะไร Good on you. ขอบคุณ หลบ มาก ดิ Yeah, move. ดุนะ Am I right in saying it's that Thai girl group who are also actors, and Nanon, did he sing on one of their songs? กูรออยู่ที่รถนะ That's him singing, right? อยู่ไหนวะกินเหล้ากัน Uh-oh. ซ้อมละครอยู่ Like, he's genuinely taking time away from his friends. กูอยู่โรงละครเนี่ยไม่เห็นมึงเลย Uh-oh. They're gonna get caught out, I can tell, with the way this episode's มึง going. จะบอกกูดีๆหรือมึงจะให้กูจับโป๊ะ I wonder if he would be accepted. He might be upset, but I feel like he might accept their relationship. อะไร See, they're so nervous and on tenterhooks now. ไม่มีใครไม่มาจับได้ซะแล้ว See, they're so scared to get busted. Let's go back to you listening to the song, because the music picked it up just again. ทำตัวดีๆทำความดีทีละแต้มทำตัวสูงๆวันหนึ่งคงได้แอมอยากกูมือ I swear that's his verse. ฉันก็นานแล้วเธอโอ้ยนี่ไปอื่นฟังเนี่ยมึงรู้ว่าเมื่อกี้ไอ้ก้อนแม่งไลน์ตามกูยิกๆเลยนะเว้ยว่ากูอยู่ไหนอะ Well, then that's what you get for hiding. รอบเหมือนกันกูลืมไปว่ากูนายได้ไวก่อนมึงแล้วอะ เอ้ามึงทำไงเนี่ย กูออกไปกินข้าวกับพ่อ พ่อ Mm. พ่อมึงก็แม่แล้วกัน You've just given him an out. แม่จบนายก้อนเฮ้ยจะไม่มีใครตามมาแล้วใช่ไหมช่วยกูดูหน่อยแล้ว It's just how much they have to hide. เฮ้ย ฮะ ทำไมกูรู้สึกว่ากูเป็นชู้เลยวะ Because that's what it's coming across like. มีมึงอยู่คนเดียวเว้ย You gotta give it to the actors. They know how to just be so comfortable. I know they're best friends in real life, but it shows how comfortable. Uh-oh. That's why. I'm hedging my bets on that person being why. That's all เดี๋ยว them. พี่ได้ชมรมตามมาใช่ไหมพาจะได้นั่งขอเดี๋ยวพี่ See, they just spent even more time เดี๋ยวเขา together. ตามมา โอเค แล้วมือนี้พี่อิงเลี้ยงใช่ไหมคะ ใครบอก Yeah, right? เอาก็เลี้ยง Pay your own ต้อนรับ way. พาเข้าชมรมไงนะคะพี่อิงสุดสวยเลยน้ำใจ แหมไม่ต้องมาอ้อน You เล need ย to นะ stop trying to flirt with her because she might take it a different way. ได้ Even though I พี่ would เลี้ like. ยงเองเดี๋ยวคอยดูนะ ถ้ามีงานอ่ะ จะจัดให้หนักๆเลย She will as well. ทำได้หมด You could ครั tell บ she's really ของจริง professional. ถูกต้อง As long as there's food. ค่ะ เอ้ยมานี่อันนี้พี่ทำให้ Oh, I'll peel them for you. Look, she's even going to peel. ใช่เอ้ยพี่อิงรู้ได้ไงว่าพาชอบกินกุ้ง Oh, she knows a lot about you. อ๋อ ไอพัดไง ไอพัดมาเล่าให้ฟังอ่ะ ว่าพาชอบกินกุ้งมากเลยนะ กินทีเป็นกิโลเลย ไม่ Mm-hmm. เฮียมันเวอร์ไม่ถึง 2 โล พี่อิง ไม่ถึง อ่า She almost got caught out there. โอ๊ยโอ๊ย พี่อิงเป็นไรไหมคะ เหมือนอะไรมันกระเด็นเข้าตา เดี๋ยวพัด เอ้ยนู่นๆช่วยหน่อย They're all over the. Usually you'll like this when you're nervous around someone you like. ชิบหาย See, look, it looks like they're a มี couple. ปะมีอะไรติดปะ มันมีแบบ ไม่รู้อ่ะ A little something there. Okay, let's look at the word in there. โอเคไหมคะ ขอบคุณครับ Mm-hmm. อิงขอตะเกียบได้ไหม โอเคขอโทษนะคะ Yeah, she dropped everything. That was technically slapstick comedy there. จังหวะซิทคอมมาก ซุ่มซ่ามทั้งคู่เลยเอ้ย She can't touch the phone. ฮัลโหลค่ะพี่อู๋อะไรนะคะ อ๋อ ค่ะได้ค่ะ They're so helpful for one another. ค่ะแล้ว Does เจอ she กัน have to ค่ะ leave? พี่ค่ะ สวัสดีค่ะ Are they not turning off?
พี่เขาติดธุระด่วนอ่ะมา Okay. ไม่ได้แล้ว เอ้า This means these ส two. งสัยเราได้ดีกัน2 คน เท่ Like a date. เท่เฉยงั้นเดี๋ยวพาไปหน้าฝั่งนู้นไหม เอ้ยนั่นนี่แหละนั่นนี่แหละ Yeah, sit close นี่ to แหละ her. เรายิ่งซุ่มซ่ามอยู่ไม่ได้ เอ้า ก็นึกว่าจะพากูไปกินอะไรดี They're on their Alright, date. don't These do that. two are on ๆ their ต้องบอก date. นะ But you see how วิวก็ one ดี Ink and Park could be out in the open. These two are up on the roof. โอ้โหขอซื้อควอมันหน้าไปทิ้งได้ปะ ได้เดี๋ยวอ่ะ Yeah, he's very โอนมา confident. เลย It's also kind of romantic. Little moments like this. But he wishes he could have that อยากไปแดกชาบูกับ with มึงบ้างจัง Fran. วันๆได้แต่แดกข้าวหอกับมึงเนี่ยโซแซดว่ะ Told you before about one of them not being so Hey, man. caged. วิวก็ดีแถมได้ดินเนอร์กู Yeah, but ด้วย Pat's used to being out in the พี่ open. เพชรขอบใจจ้า มึงทำอะไรอ่ะ Oh, see, he's really nervous. ให้คนอื่นมันหมั่นไส้เราบ้างดิ เฮียเดี๋ยวคนอื่นเขารู้หรอก แค่ปลายนิ้ว Oh, เนี่ยนะ Fran. ใครมันจะไปรู้วะ It feels like almost. I know he just wants to hide. He's just afraid of being sent away ไม่ again. ค่อยโกรธอ่ะ He didn't need to do that. He was just taking a picture. I don't think he was doing anything for Instagram. กูไม่ได้ถ่ายจริงหรอก กูแค่แกล้งมึงเล่นๆอะ You didn't have to smack the phone out of his hand like that. กูขอโทษแดกต่อเถอะมึง And look, he's not even angry with him. So this. He's just. I think Pat's. He just wants to show everyone the person he loves. อย่างอนดิ ไม่ต้องเลื่อนแล้วลุกเดี๋ยวนี้ And they're more or less living together now. They spend a lot of time together. He has everything set out for him. Toothbrush. Ah. Oh, see, little bit. He's trying to make Pat happy, and they do it in their own little ways. It's very sweet, their own little ways. But it's two people so young, they're quite mature in elements. Oh, the guitar's still there, so he has the guitar back. หายงอนได้แล้วนะมึง He will, don't worry. Oh, that's a sad face. Oh, I don't like the fact that that last image was a sad face. There's a lot of foreshadowing in this show. ไอ้พัด อะไร ถ้ามันไม่มีอะไรเนี่ย แล้วมึงจะลงทำไม Can you not just share ว่า stuff? ช่วงนี้มึงไปทั้งค่ายอาสา ละครเวทีถาปัด Let's see what แพ้ they. มึง 2 plus 2 ที่แพ้มึงจีบใน equals. ถาปัดใช่ปะมึงจีบสาวถาปัดใช่ไหม Okay, it equaled 4.5 for them. แล้วพวกมึงเกิดมึงนี่ของจริงอะเพื่อน มึงจะเอาเด็กถาปัดเป็นแฟนมึงเอาจริงว่ะกูนี่อย่างชอบเลยว่ะมึงไม่แม่งไหน Right. Wrong gender though. เฮ้ยให้กูไปบูมไปกอดคอมึงด้วยปะเนี่ย Who are you? เร็วๆวิ่งขอโทษครับเร็ว พวกมึงพร้อมไหมคืนนี้กูจะมาตรงหนึ่ง แล้วให้ผมต่อบทกับใครพี่ไม่เห็นมีใครมาเลย Oh, there's someone there. เออ The way he looks. He's like, over there. ต่อบทกับปานได้ปะ Over ได้ there. เอ้ยแมว ไอเดียดี เอาดิ เอ้ยบ้าพี่ ผมตามเท้า ไม่รู้อ่ะ มึงต่อบทเสียเวลา เปิดหน้า มีแต่ดนตรีที่จริงใจ ไม่เคยมูสา Is he gonna teach him how to play? Mm-hmm. ระนาดอะ
มันไม่รู้เรื่องด้วยดอก มันลงที่ข้านี่ Look at his reaction. ไม่ปล่อย That is definitely Nanon's reaction. ข้ารู้นะว่าข้าพลาด Yeah, look, you can see เองอะ he's breathing on his neck. Clearly, that's a sensitive spot for him. แล้วเรื่องเราอะที่เขารู้กันทั่วทุ่งนาแล้วล่ะ Yeah, it is. Look at his face. Mhm. นักขวัญชีวิต Some people just, that's one of their arousal spots. Yeah, look. เอ็งขำอะไรอะขำอะไรนี่ Actually plays as a really nice scene as well. อ้าวจบแล้วปล่อยดิมึงกอดทำไม I like that it ended, let him นี่ go. แหละที่แท้ทูของเวอร์ชัน Y เยี่ยม I wonder if they're gonna get these two to act at the end of the play. เดี๋ยวเล่นละครเวทีเสร็จอะเดี๋ยวกูจัดมีตติ้งให้ต่อเลยปะแฟนมีต พี่ผมทำซาว อ้าวผมไม่รู้แหละกูจองเอาไว้ I feel like, is it gonna be these two in the end doing the role? ก่อนเลยนะ เฮ้ยเชี่ยจังหวะแม่งได้ Wait until he finds out who's waiting for her. เดี๋ยวกูจะไปขอไลน์น้องกูเว้ยใจมึงว่าไง กูว่าอย่าดีกว่ามั้ง He's trying to warn you. ยังไงมึงต้องไปเว้ยกูจะไปขอไลน์น้องเขา โอ้ยชิบูชิ เรียนรอที่4-5 เม็ดแล้วเนี่ย1 2 3 4 5ยุงกัดดิ Oh, he's gonna think they're flirting. โอ้ยเจ็บเลยเนี่ย หรือว่าน้องจะเป็นเด็กไอ้พัดวะ No. ทำไมมึงต้องมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตกูตลอดเลยวะ He didn't meddle in your life เย็น in this moment. อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ He genuinely is not doing ไม่ anything ไหวแล้ว wrong. เว้ย โอ้ยเชี่ยไม่ไหวมึงก็ต้องไหวไอ้ที่มึงจะไปเล่นน่ะพี่ชายเขา แล้วไงวะ Oh yeah, now his reaction's gonna be different. พี่ชายเหรอ เออเป็นไงล่ะมึงตามสูตรคนเฮิร์ตแต่จริงๆมึงก็ยังไม่เฮิร์ตปะวะ วันนี้กูอยากเมา Oh, do you know ที่ he น้องเขาทิ้งไว้ให้กูเว้ย โอ้โห left you? You didn't even date her โอ้โห with this fake มึงทำ drink that they're allowed to have. You are not allowed to have alcohol. เฮ้ยชิบหาย I'm so confused. He had so much to do in the last episode and so much pressure. Now all of a sudden he can slack น้อง off. เขาเฟิร์สไซส์กูเลยนะเว้ย She was not love at first sight. You just found her attractive. ใครมาก่อนนะเว้ยมึง มึงความรักมันก็แบบนี้แหละเว้ยมีเลือกคนมีเลือกเวลา Here he goes. เฮ้ย หรือกูช่างหวยพัดเลยดีวะ มึงใจเย็นๆกันเลยนะ มึงคิดตามกูนะเว้ย เราสองคณะแม่งไม่ถูกกันนะเว้ย Right? So why is เจ the อกัน music ที so แม่งก็จะ soft? แดกหัวกันอยู่แล้ว แล้วถ้าสมมตินะเว้ยว่ามึงจีบน้องไอ้พัดติดจริงอะ You're gonna have to be nice to แล้วมึง Pat. คิดเหรอวะว่าไอ้พัดจะยอมรับในตัวมึงอะสุดท้ายมึงก็ต้องคบกันแบบหลบๆซ่อน Talking about himself here. ก็จริงอย่างที่มึงว่าวะ ๆใช่ปะแล้วแม่งเป็นความสัมพันธ์ที่แม่งโคตรเหนื่อยเลยเว้ย จะเจอกันทีแม่งก็ยาก See? Because he's gonna be like, are you talking from experience here? แม่งเป็นความสัมพันธ์ที่แบบกลับตัวก็ไม่ได้อะจะไปต่อแม่งก็เจอทางตันอะ Interested in the direction of action here. แม่งเลยเป็นความสัมพันธ์ที่กูปฏิเสธมันมาตลอดเลยเว้ย Because it's the wording seems sad, but he doesn't seem that sad, as if ทำไมมึงดูยินจังวะปาน yeah. Just because he's been able to kind of let loose about his own relationship. กูเป็นเพื่อนมึงใช่ปะ เพื่อนกูดิ มึงเล่ามากูต้องอินตามมึงเดียววะ โอ้โห เออ ขนาดนั้นเลยเหรอ เพื่อนมีอะไร You trying to be so slick there. Didn't think you got away with ช it. นดิวะเออ ป้าสอนให้เองโกหกตั้งแต่เมื่อไหร่ I wonder if in this moment he means about the picture and he thinks Pat is dating a woman. เองน่ะไปซ้อมละครที่คณะสถาปัตย์ Right? แล้วก็ไม่ได้ไปซ้อมรักบี้ทำไมป้าจะไม่รู้ Who told you?
Or did you look on his Instagram? คิวมันชนอะป้า เฮ้ย ก็ไม่เล่นได้ไหมเล่าไอ้ละครน่ะ Maybe he doesn't want to. Why does he have to แต่ do ละ the ครก็ใกล้ rugby? จะเล่นแล้วอะป้าแล้วพัดก็ไปช่วยเขาอะถ้าไม่มีพัดเขาก็เล่นไม่ได้อะ เองรู้ไหมว่าทำไมป้าถึงไม่ค่อยยุ่งกับเองมาก Why? Because you're doing it right เพราะว่า now. ป้าคิดว่าเองเนี่ยแยกแยะได้ว่าจะโฟกัสอะไรก่อนอะไรหลัง No. Your priorities. Your son apparently has to be a carbon copy of you. Maybe don't put all this pressure on your son and let him be his own person. He should not be all the mistakes you made, you want him to rectify. Be careful of your friend listening to ฮัล you. โหลมึง ฮัลโหลมึง คุยได้ปะ ได้เบียร์อยู่วะมีอะไรเปล่า Is he gonna tell him? Or is he just gonna say I'm ไม่มีหรอก sad? ไปเถอะ Because he sounds sad on the phone. ไว้คุยนะ But Pran also comes across as quite suspicious, looking behind you like that. Just a friend. That I'm sure that'll be changed to something else later on. ฮัลโหล โอเคไหมมึง โอเคอะไรล่ะ กูสบายดี When people tell you they're fine, they แล้ว usually มา aren't. ที่ไหนโทรมาน้ำเสียงมึงอะว่าอยากคุยด้วยวะ มึงว่า ถ้ากูไม่เล่นเรื่องขวัญเหลี่ยมเราจะเป็นไรปะวะ ใช่ You เรื่อง couldn't, มาล้อเล่นไหมมึง ละครจะเล่นอยู่แล้ว right? เนี่ย I mean, คือป้ากูเขารู้เรื่องที่กูไปซ้อมละครน่ะ แล้วกูก็โดดซ้อมรักบี้อ่ะเขารู้หมดเลยว่ะ how did he know though? Did he look on your Instagram page? Was he told? Which เอาจริงป่ะ ตั้งแต่เกิดมากูไม่เคยเห็นป้ากูพูดแบบนี้ใส่กูเลยเว้ย กูแม่งโคตรเฟลอะ because he's used to his father's praise. ออกมาที่ระเบียงดิ ให้กูออกไปที่ระเบียงเหรอ โดดลงไปเลยนะ No, he didn't mean นั่ that. งหน้ารีบออกมาเลย เร็วเร็ว ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลย แป๊บนึงทีกูกำลังขึ้นลิฟต์ไปอยู่ แป๊บนะ There he is. There's the elevator. เป็นไง ไม่ถูกใจ เดี๋ยวบันไดเลื่อนก็ได้แป๊บนึง ต้องลงก่อนนะ Oh, their house is attached. Like, on this part here. เอ้ย It's really sweet what he's doing here. He's just trying to make him smile and not feel so แล้วนี่มึงวางกลับ sad. มาเลยไง He did. He came back for กลับ you. มาแต่ได้ยินเสียงหมาหงอยแล้วมึงเสียงอย่างเงี้ยนะกูเป็นห่วงดิ มึง This means a lot to Pat. นี่มึงเริ่มทำตัวน่ารักขึ้นทุกวันแล้วนะเนี่ย อยากกอดอ่ะ Climb ก over ดคลิปไปก่อนแล้วกันก่อนนะก่อนอย่างนี้มั้ง Okay. This is a very sweet moment between them. The fact that they care about one another to make them want to feel better. มากจนกูอยากจะอย่างอื่นทิปบ้างแล้วเนี่ย เอาไอ้นี่ มึงเลิกคิดเรื่อง18บวกสักแป๊บนึงได้ปะ ไม่ใช่อย่างนั้น Yeah, you don't know what he was going กู to อยากได้ say. เสื้อมึงอ่ะ อยากเอามานอนกอดทิป Also, he likes his smell. He has a thing about smell. มึงเห็นกูเป็นน้องเน่าเหรอ Don't. ไม่ใช่น้องเน่า That's don't. มึงเป็นน้องหนู แม่คนลุกว่ะแป๊บ ขอ นึ หน่อย งนะแป๊บนะ Oh, he's actually going to throw it over. ทำ Okay. อยู่วะมึงมารับดีๆนะ Throw it then. 2 3 Nice. Nice.
See what I mean? He loves his smell. กลิ่นที่คุ้นเคย มึงโรคจิตปะเนี่ยอะ But it also shows how close they've become. ขอบคุณมากนะ แล้วมึงไม่อยากให้กูอยู่ใกล้ๆมึงบ้างเหรอ ไม่เป็นไร กูมีเสียงมึงอยู่ข้างๆกูอยู่แล้ว หูฟังมึงไง Oh, that's true. แป๊บนึงแป๊บด้วย เอ้า Is he gonna... His underwear? แน่ใจเหรอว่าอยู่ Oh. ไม่อยู่ก็ได้ รับนะ Ah. I like how they catch him with one กู hand. ไปใส่กระเป๋ามาให้อ่ะ อย่าไปลืมไว้ที่ไหนอีกนะ ไม่เรื่องแล้วครับ เก็บไว้ดีๆด้วย They're very attentive เดี๋ยวจะห้อยติดตัวไว้ to ตลอ one ดเลย another. แล้ว PP นี่แปลว่าอะไรอ่ะ พี่ไหน นี่ไง It's an ไม่ actor. มี มี ไม่รู้ แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร ไม่บอก ลืม แปลว่าอะไร ไม่รู้ ไม่รู้ลืมแล้ว Feels like a little แปล shout ว่าอะไร out. นะ จำไม่เอา เอา Can you imagine if they were doing their scenes and then one of the phones actually went off? ดมอยู่ได้ ดีใจอ่ะ โอเคขึ้นยัง ฮะ โอเคขึ้นยัง โอเคขึ้นแล้ว โอเคขึ้นมากๆเลย ไหนยิ้มตาขีดให้กูดูหน่อยดิ ฮะ ไหนยิ้มตาขีดให้กูดูหน่อยดิ There we go. ขีดยัง ขีดละ มึงอ่ะรักยิ้มมึงอ่ะ ไปนอนได้แล้ว มึงก็ด้วยมึงมีค่อยเจอกัน ได้ไม่มีเจอกัน This was a good representation Bandina. of ดีนะ when they can ไปละ understand how the other is feeling when they're sad. บ๊ายบาย They just want to make them ไปจริงแล้ว smile. ถ้ามึงยังไม่ไปอีกอ่ะ How did the Ui, families pin not khá hear phải là them? แหมรีบเลยนะ But he left it a little bit open so you could kind of scurry over there. There's little pictures on the side. Are they little hearts, the eyes? He really likes emotions, Pran. Yeah, they're little hearts, smiley faces. Look, his friend. T-shirt. He's gonna smell it. Yeah, I was waiting for that. Ooh, his phone was upside down. That was a sad face. Because this show is all about looking about the scenery around you. And I've been saying about this episode. Really nice song. So interesting that picture with the little cutout of the eyes. เดี๋ยววันนี้เราจะรันตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องนะ พร้อมนะ โอเคค่ะพร้อม โอ ค่ะ เค เดี๋ยววอร์ม แล้วก็ถ้าพร้อม Oh no, he's gonna be able to hear what everyone is saying up there. เสียงเป็นไง โอเคไหม ไปเนอะวอร์มจ้า Okay, warm up. มึง อะไร มึงว่าช่วงนี้พันมันจีบใครอยู่ไหมวะ Why are you just randomly talking about this? กูอะนะเผือกเรื่องของมันอยู่มึง แต่ว่าเห็นมันลง IG Story ทุกวันเลยกับแฮชแท็กแค่เพื่อนขับเพื่อนนั่นไง Gossiper. แล้วแต่ละรูปที่มันลงอะนะ โอ้โหยเด็กคณะเราทั้งนั้น So that people are starting to piece stuff together, and this is gonna upset Pran. เพราะกูนะชอบเห็น Ah, yeah, he's given a lot of อ๋อ clues. อยู่กับคณะเราบ่อยๆมึง ใช่ไหมกูว่า I mean, แค่เพื่อนคนนั้น his paints, his designs, yeah, it's a very much big clue.
He just wants to show how he cares and loves someone, but people will talk and they will figure things out. เฮียกูต้องพูดเรื่องนี้กับมึงอีกแล้วเหรอวะ เรื่องอะไรวะ Yeah, you have to ก็ไอ้ explain. เพื่อนเขาเพื่อนอะไรของมึงนี่ไง คนเขาไปตามเผือกกันจนรู้แล้วนะมึงจีบคนในกองนี้อยู่อะ ถึงรู้อ่ะเขาจะรู้ได้ไงว่าเป็นมึงอ่ะ But they're gonna piece it together quite มึง quickly. ถ่ายติดปากกากูไปด้วยนี่นะ เฮ้ยปากกานะปากกาก็ใช้กันทั้งคณะปะวะ Also, isn't the sound on มึงจะซื้อ upstairs? กูมาทำไม Yes, there's friend, but the sound's on up กู there. แค่อยากให้มีกลิ่นมึงมาด้วยอ่ะ มึงต้องเลย มึงอยากประกาศให้คนรู้มากใช่ปะมึงอยากให้คนรู้เรื่องของเรามากใช่ปะ Yeah, he does actually ทำไม want มึงไม่ people ออก to มา know. ตะโกนบอกทุกคนเลย เฮ้ยมึงอย่าท้ากูนะเว้ย กูทำจริงนะเว้ย เชี่ยมึงงี่เง่าได้ปะวะ He's not being silly. He just wants to show everyone how much he กู cares for ไม่ you. ทำเนี่ย เพราะกูเห็นกับมึงนะ ถ้าไอ้เสื้อเชี่ยนี่มีปัญหามากอ่ะ ไม่ใส่ก็ได้เว้ย I swear they just use any excuse to have him shirtless. And you can see it in his face as well. So even without the sound of the music, just looking at his face, you'd be able to know at least the tone. It's getting more erratic, see? Interesting, they always go back through memories like this for them, situations. Oh, see? Here comes the anger part. You can feel for Pat in this episode. It's that look. Now he's just really sad. ขอโทษขอโทษ Oh, look, they both said it. กูขอโทษนะเว้ยที่กูหัวร้อนอะ กูก็ขอโทษเหมือนกันที่ปากลั่นอ่ะ จริงๆ กูก็แค่อยากอวดให้คนอื่นรู้ว่ากูมีเจ้าของแล้วอ่ะ It's hard hiding something that you shouldn't โซ have เชียลมีไป to. อวดปะวะ ดูกันแค่สองคนก็ Social ดี media ไป is แบ for บ bragging. แล้วมึงไม่อึดอัดเหรอ It's interesting that they กูไม่ได้ do บอก actually ใครเลย talk เปล่า about กูไม่ things. ชอบมึงปะวะ That they actually communicate and discuss things. ก็จริง ต่อไปกูไม่ลงเลยแล้ว ไม่เป็นไรลงเถอะ So he's like, I won't post it. He said, you can't post it. Is that way? Again, it's their way of saying sorry. แต่กูแคร์มึงมากกว่า That's really nice. See, he cares about him more than people finding out. You say that until your mother finds out. กูเป็นแฟนมึงอะถ้าเรื่องแค่นี้กูทนไม่ได้อะ I did say about people ค listening. บกันต่อไปยังไงวะ You just said you know, oh, he just said the word. Mm. หืม You just realized what he said? รอบเดียวเว้ยผ่านแล้วผ่านเลย เ
ฮ้ย พูดอีกทีดิ นี่ไม่ชัดเลยอะอะไรนะ เป็นแฟนมึง As much as this is an exciting moment, ไม่น่ารักเงี้ยฮะ that he could hear everything upstairs. That means someone's listening in right now. ไม่เอากอดทิพย์แล้วนะ ใส่เสื้อก่อน ไม่เอาใส่เสื้อก่อน Put on the shirt first. เหม็นนะทำอะไรอ่ะ The hands, right? ให้โลกรู้ว่าเราไม่ใช่แค่เพื่อน You'd say you cared about him more. ใส่เสื้อได้แล้ว ไม่หนาวไงวะไอ้ยิงตาย It's interesting how he went from worrying to now more concerned about Pat being upset. อ่ะกอดได้ยังรังเกียจกูเป็นอะไรเป็นอะไรมึงเป็นแฟนกูแล้วอ่ะ แกงดาวเว้ย Uh-oh. Everyone knows. That backdrop dropped intentionally. There's no way it just dropped like that. Oh, look at their reaction. Are they holding hands? It's gonna be Y up there. Mr. I'm slacking and I can't do this. Yeah, I thought you couldn't do it. And he was listening, see? Yeah, I had a feeling it wasn't going to end in the best possible way this episode. There was too many hints, a lot of foreshadowing. Now, let's talk about the ending first, why don't we? What really intrigued me was their friends' reactions. The two sat together, who looked like they were a couple. More shock, you know, of what was going on, because clearly people could hear. That's why everyone was listening, because they clearly could hear what was being said. Or at least they could get a sense of what's going on. Because also, Pat did just post that Instagram moment. And then Korn's reaction looked maybe a bit more disappointed. But not in that they're together, but maybe that he wasn't told. And then Y's reaction was his usual anger, revenge face. I really liked what they did there, which was they went to, when they showed everyone's faces, they were all completely different reactions. And it also shows you their kind of inner workings of the friendship groups as well, who's closer to whom. But really annoyed with Y though. I mean, I knew it was him who saw Pran get into Pat's car. Because as much as they keep trying to hide it, they were not subtle. For me anyway. I would have been able to figure out probably a long time ago. But don't forget there's been instances where both the friendship groups have kind of made comments about someone acting a bit different, people have been speaking. So, you know, you start piecing things together. But Y's face meant that Y had this planned. That backdrop did not just fall for no reason. It was let loose. But also, he was up there with the headphones, which means he listened in, because let's not forget, they made sure that we as the audience saw that moment where Pat could hear those two people talking. Pran could hear those two people talking. Now, that means that they are now not a secret. I don't know how it's going to come about. I don't know if maybe they will figure out that Y let the backdrop drop, or maybe Pran will feel guilty for not telling his best friend and not telling him he was dating someone he's supposed to hate and who Y hates and who's they've had fights with. But at the same time, it's not Y's business.
And it's just interesting. This whole episode for why was kind of catching him out on lies. Now, he is on a scholarship, and he said he couldn't do the production, so he wanted to do rugby, but then he was working, but then he was slacking off work, which means you had time. He was asking Ink about par, which means you had free time. So really and truly, all this free time and all this slacking off he could have easily helped with the play. It was clear he just didn't want to, and he's quite selfish in those regards. I don't know how they're going to play out the why moment. I don't know if he's just genuinely going to be upset and hurt because of who Pat is and not being told. But at the same time, you do have to take a moment to, at least as an audience member, to be annoyed at him, because it's clear that they want him to be the antagonistic role. While everyone at the beginning had that moment in them, he is the character that they've continued to show. And they continue to show him in a negative light. Even Korn, they've not really done that the last few episodes. He's been quite passive. They've kind of slowed down on the fighting. The only person who's always willing to want to fight is Y. And I really don't know what his home life is like for him to be so angry all the time. Because when he bumped into Pa before, he was going to argue, and then all of a sudden he was fine. Him acting heartbroken when he found out who Pa was, I don't know if that was now an act. I feel like all of this was him acting for a lead up to get little bits of information and find out what's going on with Pran. The balcony scene between them was incredibly sweet. And they do really, for two people who were supposed to be quite young, 19, 20, when their characters' ages, they have mature elements to them. Way more than I actually think they would in real life. So when I listen to sometimes how they speak to one another, it's kind of nice to hear, because I don't think for a lot of us who were 19, 20, we were that mature. I know I wasn't at that age. And that they discuss things with one another. They do upset each other. That is natural, that's a relationship. But the balcony scene was nice to see Pran kind of rush home to make Pat feel better, because he knew he was sad. And it's knowing little moments of when your partner's not feeling great, and just, something to make them smile, because we've seen Pran throughout just smile so much more. But this was, I felt, Pat's episode, Ohm's episode, because there's so many conflicting things going on for him. There's quite a sadness as well, quite throughout. He just wants people to know, and Pran doesn't. And we also have to remember family. We can't ignore that situation, because once they find out, how will she react? Then we need to know how the friends will react, how Pa will react, even though I think she might have a slight inkling, or at least think she does. I really liked Pa and Ink's, I would say, maybe quasi-date. And then the transition into the guy's date. But I liked it because she was so clumsy around her. Do you know when you like someone and you are a bit fumbly and you don't mean to be, but they make you nervous? That's how I feel Pa feels around Ink. And it's just really sweet. And then there's a lot of use of colouring as well here. But it also shows that they could be out in the open and no one would bat an eyelid. But the two guys would be out, people might start discussing stuff. And I think that also comes in society, that I think in general, if we see two women together, we don't automatically think they're an item. Whereas if we see two guys together, I think sometimes you can, especially if they're not in a group. It seems like they think guys should be in groups. And that means they're all friends. When it's just two of them, is it a date? But people know now. And I really liked seeing the varying degrees of the characters' reactions to finding out what was going on, and just having Y kind of shift through anger and then revenge, and just you could see it. And it's one of those moments where you are going to dislike him for that. You are, because you should never have to reveal someone's relationship status or something going on in their lives like this. I guess we'll find out. And there was just a lot of clues with like the door handle of the phone, all the emotions. Like that's how Pran expresses himself, is through his phone, images, things like that. And that's when you've got to pick up. This show's really good at allowing you
to take a moment away from the actors and look around the scene. Always look around the scene. It always gives you what you need to know and information. It's very smart. And I'm not disappointed in episode 8. It had drama, it had angst, it had a little bit of romance, and I think they did a good job in trying to show you what can happen if you do hide, and how it can kind of wear away at you, and then what happens when it is revealed. Thank you for watching.